Ka Jingpule naga Kitab baaru Samuel. Hakito Sngi ki jaj Israel baro kilawan sya David ha Hebron bat kilaong hakmi ngidei kas ing bat kado jongpi. Hakipor bemen shua men bau sol ulalong sim halor jongi dei mapi ubalayalam ban pen pai biang ya ki Israel bat utrai ulong hapi pin salong unong sharai jong ki pai jonga ki Israel bat pin salong usim halor ki Israel. Kumta ki temen kisan baro jong ke Israel ki lawan sya usim ha Hebron. Bat usim David ulai yate jutang bat ki ha Hebron ha kamar utrai. Bat nangta ki lapen sle ya David ban long usim halor ke Israel. David uladon lai pos nem karta haba ulas dang ban sensyar bat ulas sensyar sau pos nem. Ha Hebron ulas sensyar ya ke Juda hennios nem Henriu benai. Bat ha Jerusalem ulas sensyar ya ke Israel bat ka Juda lai polais nem. Di usim bat kinong buat jung ki lalait sya Jerusalem ban hertma ki Jebus. Ki trashnong kata keri bat kikob ha David. Pin yo arung hang ni wat kimatla bat kideko kin pen herkrat yapi. Kidamun David umla ban rong hang ni pen ban David ulio kini ya kekut Sion kata kamun kanong ba David. Kumta David ulanang kraw namar utrai ublei kipat uladon batu. Kaktin jong utrai. Ka Jingpule naga gospel bakhoit katkum Markus. Hakata kapor ki stat ain ki balayawan hier na Jerusalem ki layaong syapang ujisu. Ubilzebul usyong hau bat day da urang ba kiksoit ba ube no ya kiksoit. Kumta ulakot ya ki syau bat ulakren haki da ki parshi. Kumno usoitan ula ban no ya usoitan lada kahima kaya pat persya ya ladi kata kahima kanam ne bat lada kaying kaya pat persya ya ladi kata kaying kanam la ban ne bat lada usoitan uyang persya ya ladi bat uyapan unam la ban ne Henry un sakut no Henry omdon bala ban rong jubo rapo kaying ubriu baklain bat ban luti yakimar kimata jung lemda ukhom shua ya uta ubriu baklain bat nangta usuluti ya kaying jung shisha nga ong hapi ba yakipop baro jong ki khon ben riu bat ya ka jingkran ben blai kat ba ki kran en map no Henry uno ubakran ben persya ya umensim bakhoin unam yo jing map lano ro Henry unkit kapop bom khoj namar ki laong udon ya umensim bom khoj. Kani ka gospel jong utrai.